Nini caan ah nannih he ruahṭi awkah Pathian bia kaa thimmi cu Efesa a ngan pali a hme 16. Efesa a ngan pali a hme 16. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing. Pum chung i a ummi hliah le cang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem an ṭon i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Pathian bia kan remmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I kan chim cang bantukin Pathian nih a kan dawt i nihin ni hi kum sarih kan tlinnak ni a si caah a bik in Bawipa sinah pakhat cio nih lawmhnak bia kan chim ding kha a biapi ngaimi a si. Voi tampi cu Khrihfa bu khuaika Khrihfabu paoh a si ah kum hnih kum thum a tlin ah siseh kum fatin a kum a tlinnak an lawmh lio ah hin an chim bikmi lawmhnak bia i an chim bikmi cu a rak dirhtu hna kha an chim tawn. I kei cu cucu nihin ni caan ah ka thinlung ah um lo. Zei ruangah ti ahcun kaa fianmi cu Khrihfabu cu Pathian ta a si i Pathian nih a rak dirhmi a si caah nihin ni caan zongah dirh lio i a rak umtu zong kha an biapit bantukin nihin ni ah member chung i a ummi pakhat cio hi kan dihlak in kan biapi dih timi kha nolh ṭhan chim ṭhan ka duh. Cucaah nihin ni caan ah minung tampi hna Khrihfabu tampi Khrihfabu ah Jubilee hna an tuah, Khrihfabu kum hra tlinnak hna an tuah i tuanbia an ṭial tikah hin a buaimi tampi an um. Cucu zei ruangah dah a si ti ahcun hmuh khawhmi cu minung sunparnak, minung min langhnak kha biapi deuh in an chiah caah a si. Cucaah nihin ni caan ah vawlei ah Khrihfabu, Pathian nih MNCC Khrihfabu a kan pekmi cu Minung sunparnak caah a si lo, minung lianngannak caah a si lo, minung minthannak caah si loin amah sunpar lianngannak caah le a ram kauh khawh a kauh chinchin khawhnak hnga caah a si timi kha ni ni chan ah pakhat cio nih kan nunnak ah i nunpi hna u si law Khrihfabu member ah hin keimah nakin a biapi deuhmi an um lo kan dihlak in kan biapi dih timi hi pakhat cio kan lungthin chungah um seh ti kha chim ka duh. Korin kuat khatnak a ngan pathum a tanglei panga in paruk pasarih a tanglei kan zoh si ahcun Paul nih a ṭialmi fiang tein kan hmuh. Paul a nunnak ah uar um tukmi cu hika chungah hin Paul le Apollo an um i Paul a ṭanhmi an um, Apollo a ṭanhmi an um. A cheu in an i cheu. Sihmanhsehlaw Paul uar a umnak cu a ṭanhmi cung zongah aa lawm hlei lo. A ṭanh lomi zong kha a hua hlei hna lo. I a timi cu keimah cu hodah ka si, keimah cu Pathian sal menmen ka si. Apollo cu ahodah a si, Apollo zong Pathian sal menmen a si, a ti. Panganak ah khan kan rel a si ahcun a ngaingai ti ahcun Apollo cu ahodah a si, Paul cu ahodah a si, Pathian sal pei kan si ko cu. Pathian an zumhtertu hna kha Bawipa nih a kan pekmi rian cio kha pei kan hei ṭuan ko cu a ti. Bawipa nih a kan pekmi rian kha keimah zong nih ka ṭuan i Apollo zong nih a ṭuan. Cucaah keimah zong kha ṭanh hlei ding a si lo. Paul, Apollo zong kha ṭanh hlei ding a si lo. Kannih cu Pathian nih a kan fialmi rian te kha kan ṭuan ko tiah a ti. Parunak ah a pehmi cu kei nih a ci ka tuh a ti. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih a ti. Cucaah chim duhmi cu a ci a tuhtu Paul le ti a tawihtu Apollo kha an i khat. Hohmanh nih dang lo. A thawktu a ci a tuhtu zong kha Apollo nakin a sang deuh hlei lo. Cun a peh rihmi cu kei nih a ci ka tuh Apollo nih a kung kha ti a toih sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si a ti. Paul a nunnak ah a fiang tuk. Nan ka ṭan ca kaa lawm tuk a ti lo. Apollo nan ṭan ca kan rem hna lo kan hua hna a ti hna lo. Kei cu a ci a tuhtu ka si i ka hnu in ti a tawitu cu Apollo a si. Cucaah keimah le Apollo cu kan i khat kan i tluk. Pathian nih a kan pekmi rian cio kha kan ṭuanmi a si i a kung a thantertu taktak cu Pathian a si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu zumtu kan nunnak ah a biapi tuk. Aw keimah dirh lio ah ka rak um i ti cun ka rak tuah i keimah thawng in cucu a si timi kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si lo. Apollo, sorry, Paul a nunnak ah a fiang tuk. Cucaah amah lei ṭangmi kha a daw deuh hna lo i amah lei ṭangmi cungah kha aa lawm deuh hlei lo. Cucaah keimah le Apollo cu aa khatmi bak kan si. Ahohmanh nan kan ṭanh hlei ding um lo. Kannih cu Pathian nih a kan fialmi rian a ci a tuhtu le ti a toihtu kan si. A ṭhantertu taktak, a zohkhenhtu taktak hi cu Pathian a si timi kha Paul a nunnak ah a fiang tukmi a si. Cucaah zumtu nu le pa le nau hna nihin ni caan zong ah hin hi Khrihfabu MSCC Khrihfabu chungah hin ahodah a biapi bik? Ahodah a ngan bik? Ahodah a ṭhawng bik ti si loin kan dihlak in Khrihfabu member chungah a ummi kan si caah pakhat cio kha kan biapi dih i nihin ni na tuahmi, nihin ni ka tuahmi, kan ṭuanmi cio kha Pathian nih a kan fialmi cio rian a si. Cucaah keimah ka rian zong kha a ngan deuh hlei lo, chairman rian zong kha a ngan deuh hlei lo. Pathian mithmuh ahcun kanmah le kan ti khawh tawk tein kan rak tuah, kan rak ṭuan ciomi kha Pathian mithmuh ahcun aa khat dih ko timi kha chim ka duh. Cucaah Efesa a ngan pali a hme hleiruknak i kan relmi kha Khrih cu lu a si i amah cungah pum cu a ningpi in aa khing a ti. Cucaah hi Khrihfabu chung i a lu taktak cu ahodah a si ti ahcun Pathian a si. Cucaah hi Khrihfabu a ngeitu taktak zong Pathian a si. Kan chim cang bantukin kum sarih chungah Khrihfa biakinn an kharmi a tam tuk, a rawkmi a tam tuk. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang Pathian nih a kan kilven. Pathian na hna a tlak lo ahcun atu hnu kum sarih cu chim lo kum khat chung zong ah aa khar khomi Khrihfabu a si. Cucaah chim duhmi cu Pathian kha a lu ah kan chiah lo i Pathian kha a kan uktu le a kan hruaitu ah hi member hna nih kan i tlaih lo i kan i chiah lo i aw keimah hruaitu ka si, keimah pastor ka si, keimah chairman ka si, keimah mino upa ka si, building upa ka si, mission upa ka si, nubu upa ka si, keimah nawl timi lungput kan ngeih sual a si ahcun Jesuh Khrih aa bawi lo i kanmah tu kha kan ming lang seh, kanmah tu kha kan i hlorh i kan i cawisan a si ahcun Bawipa aa lawmh lo si ahcun kum sarih ahcun chim hlah, kum khat chung hmanh ah hi Khrihfabu hi a rawk khomi, sullam ngei loin um khomi a si. Cucaah Baibal kan rel bantukin Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khing a ti. Cun a peh ṭhanmi cu pum chung i ummi hliah le cang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem tawn. An ṭawn a ti. An ṭem an ṭawn. Cucaah hi Khrihfabu a kek a kuai lonak hnga caah le a rawk lonak hnga caah hliah le cang nih cu Khrihfabu cu an ṭem an ṭawn bantukin nihin ni caan ah hi Khrihfabu zohkhenhtu ding ah pakhat cio kha Pathian nih a kan hman i a kan chihmi a si. Cucaah midang member nih midang Khrihfabu nih hi Khrihfabu a ṭhatnak kong zeitik hmanh an chim lai lo. A chiatnak kong an chim lai lo. A chiatnak kong zong an thei lai lo. A ṭhatnak kong zong an thei lai lo. Cucaah hi Khrihfabu kong a theitu taktak cu Pathian le hika member chung i ummi nangmah le keimah kan si. Cucaah hi Khrihfabu hi kekkuai lo tein a zohkhenhtu dingah Pathian nih nangmah le keimah kha rian a kan khitmi kan si. A peh ṭhanmi cu a ṭem a ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang a ti. Cu pum chung i ummi nge nih khan anmah le an rian cio kha an ṭuannak thawngin cu pum cu dawtnak in a ṭhang a ti. Cucaah ni chan ah a biapi bikmi cu Khrihfabu kar kan hlannak ah dawtnak a biapi taktak. Hi Khrihfabu hi a pum ning pin a ṭhan khawhnak hnga caah cun nangmah le keimah nih kanmah le kan ti khawh tawk cio rian kha dawtnak in kan ṭuan awk kha a biapimi a si. Kan hnu zarh zong ah kan relmi cu Korin kuat khatnak a ngan 16 a hme 14 ah nan tuahmi thil paoh kha dawtnak in ṭuan u tiah Paul nih a kan cawnpiak. Cu can ni can ah Khrihfabu chung i rian na ṭuanmi, ka ṭuanmi, kan tuah khawhmi hi dawtnak in a si lo si ahcun Khrihfabu ah buainak a chuahter khomi rianṭuannak a si kho. Cucaah Paul nih a kan fial bantukin nihin caan ah hi Khrihfabu hi a ningpi in a ṭhan khawhnak hnga caah cun pakhat cio nih dawtnak thinlung in kanmah le kan ti khawh tawk cio kha kan ṭuan awk a si. Biathlam a ngan pahnih pathum chungah kan hmuhmi hna cu Khrihfabu pasarih kong kan hmuh. Khrihfabu pasarih um. Cu ahcun pahnih kong kha toi tein ka chim lai. Pakhatnak ah Efesa Khrihfa a si i Efesa khua i Khrihfabu biahmai sorry biathlam a ngan pahnih a hme pathum pali ah a timi cu na lung a sau keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo a ti. Na lung a sau keimah ruangah harnak na ing i na lung a dong lo a ti. A ṭha taktak. Na lung a sau keimah ruangah harnak na ing nain na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ti a peh. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um a ti. Na lung a sau i keimah ruangah harnak ning kho, sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu zeidah a si ti ahcun hmasa na rak ka dawt bantuk khan na ka daw lo ti a ti. Hmasa i na rak ka dawt bantuk khan atu na ka daw ti lo tiah a ti. Cucaah Efesa khua i Khrihfabu hna an lung a sau. Khrih ruangah harnak an nin, an lung a dong lo. Sihmanhsehlaw Pathian an dawtnak, Pathian an tlaihchannak kha a hmasa bantuk si ti loin duhsah duhsah in a zor. Cucaah hmasa na rak ka dawt bantuk khan na ka dawt ti lo caah tiah Baibal nih a tinak a si. Cucaah nan nih can a dawtmi u le nau hna, Pathian he kan i pehtlaihnak ah Pathian kan dawtnak ah hin hmasa i kan dawtnak ah hmasa i kan dawt bantukin nifatin kan dawt ding a si i hmasa in kan dawtnak in ni khat hnu ni khat kan dawt deuh ding a si. Cu ve bantuk in hi Khrihfabu zong hi hmasa i na dawt bantuk le ka dawt bantuk le ka tlaihchan bantuk in kan dawt i kan tlaihchan i a chung i rian thiah rian khin kan si tikah kan ṭuanmi rian kha dawtnak in kan ṭuan ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. A pahnihnak ah a pahnihnak ah kan hmuhmi cu Laodicea khua Khrihfabu Biathlam a ngan pathum hlei ngan hlei sarih kar ah kan hmuhmi. A kik zong na kik lo, a lum zong na lum lo, a ti. Pathian a lung a tling lo Khrihfabu cungah. A kik zong na kik lo, a lum zong na lum lo, na lum taktak fon lo, na kik taktak fon lo. Na kih ahcun kik lawlaw law, na lum ahcun lum lawlaw. Ka kaa chungin kan chak sual lai, tiah a ti. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin Pathian nih si hna seh tiah kan duhpiakmi le Pathian bia nih si hna seh tiah kan cawnpiakmi cu kan kih ahcun kik lawlaw, kan lum ahcun lum lawlaw, Pathian kan i tlaih si ahcun fek tein i tlaih. Orhlei in Pathian i tlaih in kehlei in vawlei i tlaihchan kha Baibal nih a kan duhpiak lomi le a kan cawnpiak lomi cu a si. Cucaah hika zawn ah Laodicea Khrihfabu hna cu na tuahmi kha ka hngalh, a kih zong na kik lo, a lum zong na lum lo, na kih ahcun kik lawlaw, na lum ahcun lum lawlaw, cutin a si lo ahcun ka kaa in kan chak sual lai, tiah a ti. A chim duhmi cu kan hlonh sual lai tinak kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin caan ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in amah he pehtlaih hi Pathian nih a kan duhmi cu a si. Ka nun a tang ah a peh rihmi cu biathlam a ngan pathum hlei si a peh rihmi cu ka rum ko, ka za ko, zeihmanh ka bau lo na ti, asinain zeitluk sifah le zaangfah awk tlak dah na si kha naa hngal lo a ti. Ka rum ko, ka za ko na ti. Sihmanhsehlaw zeitluk zaangfah awk tlak na si kha nangmah tein naa hngal lo a ti. A ruang cu zei ruangah dah a si? Khrihfabu an si ko nain Pathian kha an lungthin dihlak in an i bochan lo. Pathian kha an tlaihchan lo caah thlarau lei ah misifak, thlarau lei ah zaangfah awk tlak taktak nan si timi kha a chim duh nih cu a si. Pathum pakul lei ah cun cucaah ngai hmanh innka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i ka sinah a rami cu ka sinah a rami cu keimah he zanriah kan ei ṭi lai i kei zong anmah chungah ka um ve lai annih zong ka chungah an um ve lai tiah Baibal nih a kan cawnpiak a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah Khrihfabu kan timi hi a lu taktak le a ngeitu taktak cu Pathian a si i nangmah le keimah cu hi Khrihfabu chungah Pathian nih a Khrihfabu zohkhenh awkah hman sawhmi kan si. Cucaah kan chim cang bantukin a ngan deuh kan um lo, a hme deuh kan um lo, kan dihlak in aa khat dihmi kan si caah kanmah le rian ciocio ah khan zumh awk tlak le Dawtnak in kan ṭuan si ahcun nihin ni caan ah hi Khrihfabu cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang ko lai. Cucaah kanmah le kan rian cio ah zumh awk tlak tein Bawipa rian ah Khrihfabu rian ah ṭuan hna usih law hi Khrihfabu hi kan thinlung dihlak in daw hna usih law Bawipa bochan bu in hi Khrihfabu ah hin kanmah le kan si khawh tawk in zumh awk tlak tein rian ṭuan cio hna usih. Cucu Pathian nih a kan fialmi a si timi kha nihin thawngṭha nih a kan sawmmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah a kan pek piak ko seh.